Sebelum nonton videonya, jangan lupa like, share, and subscribe ya. Selamat menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Albert Channel untuk konten-konten modifikasi, variasi, tutorial, dan kali ini saya akan memberikan konten sesuai permintaan dari teman-teman YouTuber dan teman-teman di jalan, pokoknya untuk suku-suku semua yang khususnya di mobil omplung atau mobil ya kalau sama raga saya lebih tua omplung. Oke teman-teman, dan kali ini saya akan pemasangan konten permintaan dari teman untuk kenal pot serigala. Ini saya baru rehab untuk suaranya ya, kemungkinan sih udah lumayan bagi saya sih, untuk lebih kerasnya gimana nya ntar tunggu dan selanjutnya. Dan teman-teman, untuk kali ini saya akan cek soundkan sekalian tar posisi jalan langsung ini biar teman-teman paham suaranya gimana yang permintaannya. Kita langsung aja untuk prosesnya. Ini saya ntar langsung saya las saja, tadi udah ditarikin sabunnya kelamaan untuk video ini. Saya langsung aja las, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe karena komen sebuah penting, kritikan saran untuk saya lebih maju. Salam untuk semuanya, salam Bengkelas, Karoseri, dan teman-teman semuanya Albert Channel. Terima kasih, lanjut ke video. Oke teman-teman, ini udah saya pasang, barusan udah saya las. Sekalian kali ini dengarkan suaranya, cek sound. Lanjut ke video cek soundnya, dengarkan. Oke. Untuk rekam dah. Dibrik lah, dibrik.